kusangana zvekare kwatiri kuita paCulian TV muri yeZimbabwe. Nhasi ndadzoka zvekare ndine imwe nyaya yandiri kusangana nayo panapa yandiri kuona iri kubudiswa neiyo pati inoitwa UZA inoletwa neuyo mudzimai anoitwa Elizabeth Valerio. Ari kutaurawo nyaya yeheroes yakaitwa iyoyi, nyaya yeheroes yaitaurwa yaiparurwa. Munoziva kuti nezuro kwanga kune musangano weheroes, saka kune zvaiitika ikoko. Ndo paakabudawo ari kutaura achisanganisira nyaya yekuti tine vanhu vakaita semanesi, madokta, mateachers, vanhu ivavo maheroes because vari kufiririra kushingirira but zvinhu zvakaoma but vari kuramba vachikudzidzisa vana vedu ende vari kushingirira kuti manesi vari kuenda vachinoshingirira kutry kurapa vanhu but mari dziri shoma, zvinhu zviri pasi kudaro but vari kushingirira kutry kuti zvinhu zviite bo. So muzi Tsamba rakabudisa abuda ari kutaura kuti as we commemorate National Heroes Day and National Defense Forces Day, we found ourselves reflecting on a history made by sacrifice, courage and resilience. 44 years of Zimbabwe attained independence in 1980. We must confront the peaceful reality that our country is generated into a state of disaster. The ruling party, ZANU-PF, which once championed the cause of liberation, has betrayed the very values it once stood for. Forgotten the sacrifices made by the veterans of our liberation struggle, whose dream of a free and prosperous Zimbabwe have been shattered by a regime that has lost its way. Ndo mashoko ari kubudisa ari kutaura ende achiramba achingodzika kuti zvinhu zvizhinji zvotava iko zvinezvi vanhu vakabuda vachiti vari kuenda kunorwisa kunoita hondo but zvinhu zvatakarwira zvacho ndo zvakutsokorozwa kuitwa. Zvinhu zvavakarwisa vanhu vachiti ana ndinge ngavabve mupawa, ana ndinge ngavabve panapa, hatichade kutungamirirwa nevanhu vekunze ava. Ndo same zvinhu zvakunetsa iko zvinezvi zvatiri kuona kuti zviri kuramba zvichidzokorodzeka, ekuti vanhu vakabuda vakanorwa hondo takati tichade chakati corruption zvanyanya chichi zvese izvozvo but zvakutoramba zvichitoita ende zvinhu zvacho zvatova worse, vatone zviri more than zvinhu izvozvo ende kuitwa utsinye kwevanhu like muri kuona zviri kungoitika zvekungoti iko zvinezvi mapurisa vanongosvika vangoitira vanhu utsinye zvisinganzwisisike. Makutoita se zvaingoitwa kudhara nevanhu vacho vakamhanyira vachibvisa. Ndo zvinhu zvekutaura muTsamba chinzi ndo zvakuitika. So ari kuendera mberi ari kuti Zimbabwe independence was hard won with thousands of lives lost in the bitter struggle against colonial rule. The 1980s ZANU-PF manifesto spoke of a nationalist, socialist, pan-Africanist and a democratic republic, a nation that would rise from the ashes of oppression to lead Africa in economic development and social emancipation. Yet today we found ourselves far removed from these noble objectives. Arrogance and entitlement born from a culture of power and privilege have consumed the ruling party, diverting it from its original mission. Once a beacon of hope and inspiration, Zimbabwe now stands as a cautionary tale. A nation that could have been an empire for Africa, it has instead become a symbol of what happens when leaders lose sight of the people's needs. Our economy lies in ruins, our society are unsafe, and our people are forced to free their homestead in search of the better life. The dream of prosperous Zimbabwe has been replaced by the harsh reality of poverty, oppression, and disenfranchisement. So nyaya iri kuitika guys, zvinhu zviri kuramba zvichingoonekana. Ndo pari kuedza chitaura kuti vanhu havachagari mudzimba dzavo, vanhu vakutobuda vachienda kunoshanda mumativi manyika, vakutotiza nyika yavo yavakarwira vayacho vachiti vanhu ava vari kuti vapambe pfumi vari kutikanganisa kurarama zvakanaka munyika yedu, vakuitiza futi nyika yacho nekuda kwesituation yakasara iripo paground. Ndo pari kuedza kuti zvinhu zviri kutoita worse, vanhu vakutoona kuti kutotera vapambe pfumi vacho ivavo zvitove vanani nekuti vapambe pfumi amen. I don't know kuti because vaishandika navo zvakanaka kana kuti vaikreata mabasa zviri better than zvakuitwa izvezvi here. Ndo pane nyaya yake kana kuti pane point yake. So ari kuzoramba achidzika achienderera mberi ari kuti our national defense forces, whose duty to protect the nation and its citizens, are also a part of this narrative. We appreciate the tireless work of our soldiers who have stood firm in the face of diversity. However, we must also recognize the role that they have played in the current state of our nation. The involvement of the military in politics
has eroded the trust of the people and compromised the integrity of our democratic institutions. The Zimbabwe Defense Forces should be projection of security and stability, yet their role in the political sphere is often exacerbated the challenges we face. The UZA, we believe that the true heroes of Zimbabwe are not just those who fought in the liberation struggle, but also the ordinary citizens who continue to fight for their dignity and rights in the face of the overwhelming odds. Our teachers, nurses, low-ranking soldiers, police officers, and civil servants are the unsung heroes who deserve recognition and support. We must honor their contributions and work to restore the dignity of Zimbabweans. Today, as we remember the past, we must also look to the future. We must recognize, commit ourselves to the ideas of justice, democracy, and equality that our heroes fought for. We must demand accountability from those in power and work to build a Zimbabwe that reflects the value of our liberation. Only then we truly honor the sacrifices of our heroes and create a nation that all Zimbabweans can be proud of. Let's unite as we build Zimbabwe. Ndo mashoko ari kubuda ari kubva nekuna Valerio avo vachitaura pamusoro peheroes iyo yakaitwa pamwe chete nedefense forces iri kuitwa zvekare muzuva nanhasi. Ndo mashoko avakabuda vachitaura vachitaura kuti it's better ngationesani, ngatibatsirenei futi tichionesana kuti tiri kurangarira zvakaitika kumashure tichifocusana zviri kuenda kumberi, kwete kuti vanhu varambe vachingobuda munyika mavo vachitiza vachinotsvaga magreener pastures vatotera vapambepfumi vacho vakadzinga munomu vakutoona kuti ndokunenge pamwe zvichida ndokunenge kuri nani, ende vari kuenderera mberi zvakare vatotaura kuti ivavo maticha nemanhingirikini vanofanira kutorangarirwa nekuti vari kuita basa rakakurisa, zvinhu zviri pasi zviri down kudaro vari kushingirira, ende pari kunzi hurumende dzacho dzinofanirwa kuti dziito accountability, totomboonesana kuti zvinhu zvofambiswa mune zvakanaka, kwete nyaya dzekuti munozongonzwa kunzi ninga kadai so kwakalutwa zvakati kwakabiwa zvakati, hande pakunoti vanhu vacho vaiswe panhingirikeni vasungwe kana kuti vadzose zvinhu izvozvo nyaya inozongopera yakadaro. Ndo nyaya dzimwe dzinenge dzakuzoitika muZimbabwe. So muri Zimbabwe ndo nyaya iripo yauya naValerio, ndingosvitsa kwamuri tichingozivisana kuti chii chimwe chiri kuitika nezvinhu zviri kutaurika. Ndo nyaya ndanayo nhasi zvekare ndakakubatirai pachannel penyu, kusazivawo kuti imimi makatarisawo nyaya iyi munoionawo sei.